מ'האלט דא אינמיטן אות ד' וואס עס שטייט ויובן זה. יא, מסתמא זעט מען דארט וואס עס שטייט ויובן זה. לאמיר נאר מסכם זיין אביסל די עניינים וואס מיר האבן געלערנט דא. מען האט געבראכט אז ס'איז דא צוויי פירושים אין די ענין פון אישה מזרעת תחילה יולדת זכר, פארוואס דווקא ווען ס'איז אישה מזרעת תחילה איז עס יולדת זכר? דער אלטער רבי ברענגט צוויי פירושים, די ערשטע פירוש וואס ער ברענגט איז די פירוש פון די פילאסאפן, אז באמת ס'איז נישט די טייטש אז ס'איז דא א ספעציעלע שייכות מיט די זרע האישה צו די ענין פון לידת זכר, פונקט פארקערט, אזוי ווי מען פארשטייט בפשטות, א זכר איז שייך צו א צו א איש, זכר און איש זענען שייכים זה לזה. דאס איז די פירוש פון די פילאסאפן. איז פארוואס טאקע ואשה מזרעת תחילה יולדת זכר? ווייל לשיטתם איז דאס פשוט א טעכנישע זאך, דאס הייסט אז אויב דער איש איז מזרעת תחילה קומט דאך אויס אז די זרע האיש קומט צווייטנס, ער איז די צווייטע, און ממילא איז דא א כלל אז עילאה גבר. וויבאלד אז עילאה גבר ממילא איז ווערט יולדת זכר. דאס איז לפי די פירוש פון פילאסאפים. איז לפי די פירוש פון פילאסאפים נישט די טייטש אז זרע האישה בעצם אז די אישה האט א שייכות צו די ענין פון זכר. די לידת הזכר קומט דווקא טאקע פון א איש נישט פון א אישה. דאס איז לפי פירוש פון פילאסאפים. דער אלטער רבי קריגט אויף דעם אינגאנצן. דער רבי לערנט אז ניין, אז די זרע אז די אישה מזרעת תחילה יולדת זכר מיינט טאקע אז די אישה איז דער וואס זי וואס זי טאקע ברענגט צו די ענין פון יולדת זכר, די אישה שייכות צו יולדת זכר. דאס איז לפי פירוש פון די אלטע רבי. דער רבי האט מסביר געווען אז אין עבודה זענען ביידע ביידע אמת. ס'הייסט אז ראשית לכתחילה האט דער רבי מסביר געווען בכללות, היינט ווען מיר גייען אריין מער בפרטיות דעם, אבער בכללות אז לפי דער דער פירוש פון פילאסאפן קומט דאך אויס אז דער עיקר איז די ענין פון די איש איז די עיקר, ס'איז די די צו ברענגען צו א זכר דארף מען האבן א איש, לפי די פירוש פון אלטער רבי, צו ברענגען צו א זכר דארף מען האבן אישה, דאס איז די חילוק פון די צוויי פירושים. פון וואו נעמט זיך די צוויי פירושים? די חילוק פון איש און אישה איז דער ענין פון אתערותא דלתתא אדער אתערותא דלעילא. מ'האט מסביר געווען, עס איז דא א מעלה ווען א איד טוט אין עבודה אתערותא דלתתא און דורך דעם איז ער ממשיך אן ענין מלמעלה, אתערותא דלעילא מלמעלה. און ס'איז דא א מעלה ווען ס'איז דא א אתערותא דלעילא וואס קומט מלמעלה מצד עצמו, עס קומט מעצמו, אן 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 די עבודה פון א מענטש. וואס איז די חילוק? ווען די ווען די המשכה מלמעלה קומט דורך אתערותא דלתתא, איז די המשכה א פנימיות'דיגע המשכה. אזוי אזוי ווי מ'האט געגעבן לעצטע וואך א משל, ווען א תלמיד וואס גרייט זיך צו פאר די שיעור פון די רב, איז יעמאלט איז די רב איז אינטערעסירט צו משפיע זיין צו די תלמיד, דאס הייסט ער איז ער איז אריינגעטאן אין דעם מיט זיין פנימיות, זיין גאנצע עצם ליגט דארט, זיין גאנצע פנימיות, נישט עצם, די גאנצע פנימיות אבער. מה שאין כן אבער ווען ס'איז דא קומט דורך אתערותא דלעילא מעצמה, דאס איז א חיצוניות'דיגער ענין. פארוואס? ווייל ס'האט נישט, דאס איז נישט א השפעה, א פנימיות'דיגע השפעה, ס'איז א אגב'דיגע השפעה. ס'איז נישט אז דער מטה האט זיך געמאכט פאר א כלי צו כדי צו אננעמען די השפעה. דאס איז מחד גיסא. לאידך גיסא, איז דא א מעלה אין די השפעה וואס קומט אלס אתערותא דלעילא מעצמה, איבער די השפעה וואס קומט דורך אתערותא דלתתא, ווייל ווען ס'איז דא אתערותא דלעילא מעצמה קומט עס פון א העכערע ארט. דאס הייסט, וואו אין אלוקות קען דערגרייכן אתערותא דלתתא? דער אייבערשטער איז דאך רם ונישא, גבוה מעל גבוה, למעלה למעלה פון נבראים, גדר הנבראים. און וואס עפעס אז ווען מען זאגט אז אתערותא דלתתא אתערותא דלעילא, ווען א איד טוט אן עבודה איז ער ממשיך מלמעלה אן ענין בהתאם צו זיין עבודה. מהיכי תיתי אז זיין עבודה זאל אנרירן למעלה? ער איז דאך באין ערוך צו די אייבערשטער, מאי נפקא מינה וואס ער טוט לגבי די המשכות מלמעלה? איז עס נאר ווייל די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען, און די מדריגות וואס די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען אז דארטן זאל זיין א תפיסת מקום, אן ערך צו די עבודה פון די תחתון, דארט איז טאקע דערגרייכט די עבודה פון די מטה. אבער אין העכערע מדריגות, אין מדריגות אין סוף ברוך הוא, ווי כפי שהוא בצד לעצמו, בעצמו איז דארט טאקע דערגרייכט נישט אתערותא דלתתא. איז ווען ס'קומט אתערותא דלעילא מעצמו, קומט עס פון דער אייבערשטער ווי ער איז כי חפץ חסד הוא. די בלי גבול שאפט פון דער אייבערשטער, אז דער אייבערשטער איז משפיע. נישט נישט וואס איז בהתאם עבודת המטה, אבער עס איז א חיצוניות'דיגע השפעה, ווייל ס'איז נישט א ענין פנימי ווי מ'האט מסביר געווען פריער. קומט דאך אויס אזוי. אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא, אין המשכה וואס קומט דורך אין אתערותא דלתתא, אז ס'איז מער פנימיות'דיג, און ס'איז דא א מעלה אין המשכה וואס קומט דורך אתערותא דלעילא מעצמה, ווייל דאס קומט פון א העכערע ארט אין אלוקות. דאס איז געווען די, מילא זאגט דער רבי אזוי. פון דעם היות אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלעילא אז ס'קומט פון א העכערע ארט, וואס אויף דעם ווערט נשתלשל די פירוש פון פילאסאפים אז וואס ברענגט צו א לידת זכר, דער ענין פון איש ברענגט צו א לידת זכר, נישט די ענין פון אישה. אבער וויבאלד אז ס'איז דא נאכמער א טיפערע מעלה אין אתערותא דלתתא, אז ווען אתערותא דלתתא איז ממשיך אן ענין מלמעלה, איז פון דעם ווערט נמשך דער אז ס'איז דא אז ס'איז דא א פירוש, און דאס איז טאקע דער פירוש אליבא דמסקנא, אז דווקא דער ענין פון אישה ברענגט עס, שאישה דאס איז כנסת ישראל, אתערותא דלתתא, דאס ברענגט דווקא צו די ענין פון לידת זכר, דווקא די ענין פון אישה. דאס איז געווען די אנפאנג מאמר. שפעטער האט מען געזאגט אז דער מאמר איז דאך פרשת תזריע, און פרשת תזריע איז בדרך כלל שייך צו חודש ניסן. איז חודש ניסן, באמת איז דער ענין פון חודש ניסן, די הדגשה פון חודש ניסן איז דער ענין פון אתערותא דלעילא. עס איז געווען בשעת פסח נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז זיי די אידן זענען געווען שקועים אין מ"ט שערי טומאה, עס איז נישט געווען א ענין וואס איז געקומען דורך עבודה, נאר עס איז געווען א ענין פון א גילוי מלמעלה. דאס איז דער ענין פון חודש ניסן. איז בשעת וואס אין חודש ניסן איז דארטן הערט זיך מער די ענין די מעלה וואס איז דא אין אתערותא דלעילא, מען האט גערעדט פריערט א מעלה אין אתערותא דלעילא א מעלה אין אתערותא דלתתא, דארטן הערט זיך די מעלה פון אתערותא דלעילא, איז א מאמר וואס איז א מאמר א פרשת תזריע'דיגע מאמר, א מאמר וואס שייך צו חודש ניסן, ס'איז געזאגט געווארן אין חודש ניסן, איז הייבט מען אן טאקע מיט די פירוש פון פלסופים. ווייל ווי מ'האט געזאגט פריער דאס די פירוש פון פלסופים נעמט זיך פון דעם אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלעילא, איז אין חודש ניסן הערט זיך אן די מעלה פון אתערותא דלעילא. אבער פון דעסטוועגן, די מסקנא פון די מאמר איז דאך די פירוש פון די אלטע רבי, נישט די פירוש פון פלסופים. און די פירוש פון די אלטע רבי איז, ווי מ'האט געזאגט פריער, נעמט זיך פון דעם אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא. איז די פשט איז זאגט די רבי, אז אליבא דאמת, אז לאחר מתן תורה על כל פנים, איז אפילו אין חודש ניסן, וואס ס'הערט זיך אז ס'דא א מעלה אין אתערותא דלעילא, אפילו דארט אליבא דאמת הערט זיך אן אז די מסקנא איז אז ס'איז דא א גרעסערע מעלה אין אתערותא דלתתא. דאס דארף מען מסביר זיין, דאס איז דער, דאס איז מען געקומען צו, איז כדי צו דאס מסביר זיין וואס איז טאקע די פשט, ס'איז לכאורה איז אזוי, ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא, דא א מעלה אין אתערותא דלעילא, מען האט גערעדט אין אנפאנג שיעור היינט, מען האט מתקן געווען פון פריער, דא א מעלה אין יעדער איינער, כדי צו זאגן א ווארט אז אפילו ווען ס'הערט זיך די מעלה פון אתערותא דלעילא אפילו יעמאלט איז די מסקנא איז אז אתערותא דלתתא איז טיפער, מוז מען זאגן אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא נישט נאר דער מעלה וואס מ'איז אלעמאל מסביר אז ס'איז דא אין אתערותא דלתתא, ווייל כלפי דעם מעלה קען יבוא בעל דין ויטען אז ס'איז דא אויכעט א מעלה אין אתערותא דלעילא וואס אתערותא דלתתא האט נישט. איז אזוי, יעדער איינער האט א מעלה, יש בזה מה שאין בזה. קען מען נישט זאגן אז אין חודש ניסן, וואס יעמאלט הערט זיך די מעלה פון אתערותא דלעילא, וועט מען זאגן, ווייסט פארוואס וואס, אפילו אין חודש ניסן איז די מסקנא איז אז די מעלה איז אתערותא דלתתא. פארוואס? ווייל ס'איז דא אויכעט א מעלה אין אתערותא דלתתא וואס אתערותא דלעילא האט נישט. דאס פאסט דאך, קלעפט דאך נישט די ווערטער. וואס איז? אז אתערותא דלתתא האט א מעלה וואס אתערותא דלעילא האט נישט, אבער אתערותא דלעילא האט אויכעט א מעלה וואס אתערותא דלתתא האט נישט. איז אין א צייט וואס אין חודש ניסנ'דיגע צייט וואס יעמאלט הערט זיך די מעלה פון אתערותא דלעילא, פאסט נישט זאגן אז למסקנא דער עיקר איז אתערותא דלתתא, וויבאלד אז אתערותא דלתתא האט אויכעט א מעלה. מען מוז עפעס לערנען אז ס'איז דא א טיפערע ענין דא. עס איז דא א ענין, אן אנדערע סוג ענין אין אתערותא דלתתא, ווי מען גייט מסביר זיין שפעטער, א טיפערע סוג אתערותא דלתתא, א טיפערע סוג מעלה אין דער ענין פון אתערותא דלתתא, וואס דער מעלה איז א מעלה אפילו ביחס צו די מעלה וואס איז דא אין אתערותא דלעילא. אז מען גייט שוין מיט דער מעלה, איז זיכער א זאך אז די אתערותא דלתתא איז דער עיקר. איז דאס איז אביסל שפעטער שוין געווען זייער גוט לעצטע וואך דער נקודה, איז אזוי, דאס איז די בנין פון די מאמר דארט. דער רבי לערנט דא הייבט אן בכללות, א מעלה אין אתערותא דלתתא אתערותא דלעילא, דעם ווערט נשתלשל די פירוש פון פלסופים פירוש פון די אלטע רבי. ער איז דארט נאכדעם מדגיש, נישט סתם א ווערטל וואס דער רבי איז מדגיש, ס'ברענגט ארויס די גאנצע ענין. ער זאגט אז דער מאמר איז געזאגט געווארן אין ניסן. מ'לערנט בשכיב חיסט אז ס'איז סתם א ווערטל וואס דער רבי זאגט, וויבאלד ס'איז געזאגט געווארן אין ניסן, איז ניסן די ענין פון אתערותא דלעילא, דערפאר הייבט ער אן מיט די מעלה פון אתערותא דלעילא, מיט די פירוש פון פלסופים. דאס האט דער רבי געזאגט, מ'קען לערנען בשכיב חיסט, ס'איז א ווערטל. דער רבי זאגט אז ס'איז געזאגט געווארן אין חודש ניסן, מילא, דער עיקר, ס'איז א חלק עיקרי פון די בנין פון די מאמר. דער רבי זאגט אזוי, אויב אפילו א מאמר וואס איז געזאגט געווארן אין חודש ניסן, וואס יעמאלט טאקע הערט זיך די מעלה פון אתערותא דלעילא, וואס דערפאר טאקע הייבט ער אן מיטן ענין פון די פירוש פון פלסופים וואס דאס איז מדגיש די מעלה פון אתערותא דלעילא, איז אויב אפילו אין אזא מאמר. איז למסקנא, די מסקנא איז אז דער עיקר איז אתערותא דלתתא, מוז מען זאגן אז ס'נישט ווי מ'האט געלערנט ביז איצטער, אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלעילא און ס'דא א מעלה אין אתערותא דלתתא, יש בזה מה שאין בזה. ס'דא עפעס נאך א טיפערע וועג ווי צו לערנען די מעלה פון אתערותא דלתתא, וואס דאס איז זיכער למסקנא דער גרעסטער ענין. ס'איז נישט נאר אז ס'האט אויכעט עפעס א מעלה וואס אתערותא דלעילא האט נישט. דאס דארף מען דא מסביר זיין. איז כדי צו דאס מסביר זיין, איז האט דער רבי געזאגט, דאס האט מען אנגעהויבן לעצטע וואך דער פירוש פון די אות ד', און דער אמת איז אז מ'וועט גיין מער טיפער, מער בפרטיות, איז אויכעט דער פירוש פון פעולת ששפים איז אויכעט מדגיש דער מעלה אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא. עס איז ביז איצטער האט מען געלערנט אזוי. א וואס זענען די צוויי פירושים? ביידע, עס איז איינער גייט די פירוש פון די פעולת ששפים וואס זאגט אז זכר, לידת הזכר איז שייך צו די ענין פון איש. דאס איז מדגיש די מעלה פון אתערותא דלעילא וואס קומט מצד עצמו. די פירוש פון די אלטער רבי וואס זאגט אז לידת זכר קומט פון אישה, דאס איז מדגיש די מעלה פון אתערותא דלתתא ווען ס'איז דא אתערותא דלתתא פריער, וואס דא ווען די אתערותא דלתתא רופט איז ממשיך ענין מלמעלה. זאגט דער רבי אז מ'וועט גיין טיפער, איז דער אמת איז אפילו לפי די פירוש פון פעולת ששפים, איז אויכעט מודגש די מעלה פון אתערותא דלתתא וואס ברענגט צו אתערותא דלעילא. אויכעט לפי די פירוש פון פעולת ששפים, לאמיר גיין אין די משל, אויכעט עס הייסט אין ענין גשמיות, אויכעט לפי די פירוש פון פעולת ששפים, סוף כל סוף, נישט דער טייטש אז ס'איז גלאט, א איש ברענגט צו די ענין פון הולדת זכר. אויכעט לפי די פירוש פון פעולת ששפים, חזל זאגן אישה מזרעת תחילה הרי זכר. דאס הייסט, זיי זענען אויכעט מודה אז ס'דארף זיין א ענין פון אישה מזרעת תחילה. נאר וואדען? זיי לערנען אז אישה מזרעת תחילה איז נאר א היכי תמצא צו קומען צו אז די זרע האיש זאל זיין דער עיקר, זאל זיין די עילאה גבר, און ממילא זאל קענען זיין ענין פון הולדת זכר. איז אין רוחניות הענינים וואס מיינט עס? אין רוחניות הענינים, דאס איז ווי מ'האט געלערנט בשטחיות אין אנפאנג מאמר, דער ענין פון אתערותא דלתתא, דאס איז וואס זיי זאגן בעצם. ס'איז אזוי, בדרך כלל לערנט מען אזוי, עס איז דא, ווען מען זאגט עס איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא, מעלה אין אתערותא דלעילא. ביידע, בסופו של דבר, ביידע רעדט מען וועגן די אתערותא דלעילא. סיי ווען מען רעדט וועגן אתערותא דלתתא, סיי ווען מען רעדט וועגן אתערותא דלעילא, רעדט מען בעצם וועגן אתערותא דלעילא. די שאלה איז נאר וואס פאר אתערותא דלעילא. אן אתערותא דלעילא וואס קומט מעצמה, אדער אן אתערותא דלעילא וואס קומט דורך די אתערותא דלתתא. ס'איז נישט די טייטש ווען מען זאגט אז ס'דא א מעלה אין אתערותא דלתתא, דא א מעלה אין אתערותא דלעילא, איז נישט די טייטש אז מען רעדט אתערותא דלתתא נעטא, נאר אתערותא דלתתא, און מען רעדט אתערותא דלעילא וואס קומט נאר אתערותא דלעילא. מען רעדט טאקע, מען רעדט אתערותא דלתתא וואס ברענגט אן אתערותא דלעילא, אדער אתערותא דלעילא וואס איז געקומען אן אתערותא דלתתא. אבער ביידע בסופו של דבר ביידע רעדט מען וועגן אתערותא דלעילא. איז אויכעט די פירוש פון פעולת ששפים, וואס איז די פירוש פון פעולת ששפים? אז כדי צו האבן דער ענין פון הולדת זכר דארף זיין אישה מזרעת תחילה. וואס מיינט עס אין עבודה? אז כדי אז ס'זאל זיין דער ענין פון הולדת זכר, וואס איז וואס פאר א סוג, וואס ברענגט הולדת זכר לפועל, אן אתערותא דלעילא ברענגט עס. אבער וואס פאר א סוג אתערותא דלעילא דווקא ווען ס'קומט דורכן אתערותא דלתתא פריער, ווען ס'איז דא אישה מזרעת תחילה. דאס איז דאס וואס מ'האט פארשטאנען אין אנפאנג מאמר ווען מ'האט געלערנט בכללות, וואס מ'האט מסביר געווען די פירוש פון די אלטע רבי איז מדגיש די מעלה פון אתערותא דלתתא, איז אז מ'וועט גיין טיפער באמת דאס איז די פירוש פון פעולת ששפים, נישט דאס איז די פירוש פון די אלטע רבי. די פירוש פון פעולת ששפים איז אויכעט אז ס'דארף זיין די ענין פון אתערותא דלתתא, נאר וואס דען, די אתערותא דלתתא דא איז כדי צו ברענגען צו א טיפערע אתערותא דלעילא. אישה מזרעת תחילה כדי צו ברענגען אז ס'זאל זיין עילאה גבר אז די אישה זרע זאל זיין דער עיקר. איז וואס איז דער טייטש פון פירוש פעולת ששפים אין עבודה? אז ס'איז דא טאקע א מעלה אין אתערותא דלתתא. אבער וואס איז די מעלה פון אתערותא דלתתא אז ס'קען ברענגען צו א טיפערע אתערותא דלעילא? נישט א מעלה אין אתערותא דלתתא מצד עצמו. א מעלה אין אתערותא דלתתא ס'קען ברענגען צו א טיפערע אתערותא דלעילא. דאס איז די פירוש פון פעולת ששפים. איז אויב אזוי, אויב דאס איז שוין די פירוש פון פעולת ששפים, דארף מען פארשטיין וואס איז די פשט אין די פירוש פון די אלטע רבי. לכאורה, עס איז נישטא מער ווי דעם. וואס איז דא מער ווי דעם? אלץ דארף דאך קומען בסופו של דבר דורך המשכה מלמעלה. דער ענין איז נישט סתם אז א מענטש זאל טון עבודה, דער ענין איז ער זאל טון עבודה ממשיך זיין א ענין פון אלוקות. איז אויב דער אפילו די פירוש פון פעולת ששפים ברענגט שוין ארויס אז דער עיקר המשכה, די פנימיות'דיגע המשכה פון אלוקות קומט דווקא דורך ווען ס'איז דא א הקדמה פון אתערותא דלתתא, איז וואס איז די מעלה, וואס איז די פירוש פון די אלטע רבי? פירוש פון אלטע רבי איז דאך אז זרע האישה ממש ברענגט צו די ענין פון הולדת זכר. וואס מיינט עס אין עבודה? אתערותא דלתתא אליין ברענגט עפעס? אתערותא דלתתא איז נאר כדי צו ממשיך זיין מער א פנימיות'דיגע אתערותא דלעילא. דאס דארף מען מסביר זיין דא. דאס איז די, דא האלט מען דא ביי ויובן זה על פי המבואר בליקוטי תורה. דאס איז די. יא, אינמיטן אות ד'. כ'וועל לייגן נאכאמאל אויף דער טשעט דא, פאר דער וואס איז נאר אריין שפעטער, די מאמר האב איך יעצט געלייגט אויף דער טשעט, פאר דער וואס וויל, דאס מיר האלטן יעצט אינמיטן אות ד' וואס שטייט ויובן זה. לויט די פירוש אויף אלע סופים אבער. יא. קומט אויס די מעלה נישט די אז ס'איז א העכערע מעלה וואס די תתא קען נישט אנקומען צו דעם. וואס? אנפאנג האט מען געזאגט אז די מעלה איז אז די תתא די תחתון קען נישט אנקומען צו די עליון. דאס האט מען געלערנט לכתחילה. יא. סאו לויט דעם יעצט קומט אויס. אז ס'איז נישט אזוי. דער רבי לערנט אז ס'איז נישט אזוי. דער רבי לערנט אז אפילו די פירוש פון פלסופים באמת איז דער מעלה וואס מ'האט פריער מסביר געווען אז ס'איז דא א מעלה אין אתתא לתתא. ס'קען ממשיך זיין א פנימי מער א פנימיות'דיגע אור. סאו ווערט דאס ווערט נשתנה יעצט. וואס? דאס ווערט נשתנה טאקע. ס'איז אפילו דארט אז וועסט קוקן פריער דארט אין הערה 8 ער זאגט דארטן אז אלא ש די אמת איז אפילו לפי פרק איז נישט נוגע, קענסט קוקן אין הערה 8 וואס זענען דארטן רבי באווארנט שוין דארטן אז דאס גייט זיין די מסקנא פון די מאמר. ס'הייסט עס איז נישט מ'האט פארשטאנען בשטחיות אין אנפאנג אז לפי די פירוש פון פלסופים איז די מעלה ווען ס'איז דא אתערותא דלעילא מעצמה. אבער דער אמת איז אז אפילו לפי די פירוש פון פלסופים איז דער ענין איז אשה מזרעת תחילה. די ווארט איז נאר, דער רבי לערנט יעצט א טיפערע ווארט, אז די ווארט איז אז לפי די פירוש פון פלסופים איז דער מעלה פון אתערותא דלתתא איז אז ס'קען ברענגען צו מער א פנימיות'דיגע אתערותא דלעילא. מה שאין כן לפי די פירוש פון די אלטע רבי איז די מעלה אין אתערותא דלתתא איז מעצמה. מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט, אבער אז ס'איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא מעצמה, נישט אז ס'קען ברענגען א טיפערע אתערותא דלעילא. אלטע רבי לערנט דאך אז אשה מזרעת תחילה, דאס אליין ברענגט די זרע האיש. דאס דארף מען פארשטיין, לאמיר לערנען אינעווייניג. זאגט אזוי, יובן זה. על פי המבואר בלקוטי תורה, שיש בחינה שלישית באתערותא דלעילא. דאס הייסט, ביז איצטער האט מען געלערנט אז ס'איז דא צוויי סוגי אתערותא דלעילא. אן אתערותא דלעילא וואס קומט מעצמה, וואס האט א מעלה אז ס'קומט פון א העכערע ארט אין אלוקות, פון די ארט פון כי חפץ חסד הוא, די בלי גבול שפע דער אייבערשטער, דארט וואו עבודת הנבראים איז נישט תופס מקום. און ס'איז דא אן אתערותא דלעילא וואס קומט דורך עבודה, דורך עבודה פון אתערותא דלתתא, וואס האט א גרויסע מעלה אז ס'איז מער פנימיות'דיג, ס'איז טאקע פון א נידריגערע ארט אין אלוקות, פון א ארט וואס עבודת התחתונים איז דארט און דערגרייכט דארטען, אבער לאידך ס'איז מער א פנימיות'דיגע. איז אין לקוטי תורה אין שיר השירים איז ער מסביר, די אלטער רבי מסביר אז ס'איז דא א דריטע מדריגה אין אתערותא דלעילא. וואס איז די פשט? שהיא בדרך מתנה. וואס מיינט עס בדרך מתנה? שגם אתערותא דלעילא זו נמשכת ממקום שאין אתערותא דלתתא מגעת שם כלל. מחד גיסא דער אתערותא דלעילא קומט טאקע פון אן ארט וואס אתערותא דלתתא איז נישט נישט גרייכט נישט דארט. איז מ'רעדט נישט וועגן א מצומצם'דיגע מדריגה אין אלוקות, ווי דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען אז צו זיין אויף אזא ציור כביכול וואו עבודת הנבראים זענען תופס מקום. מ'רעדט ווי דער אייבערשטער איז בעצמו. וואס דארטן איז איז פארשטייט זיך איז א תחתון איז קין ואפס. וואס א נפקא מינה וואס א תחתון טוט? ס'איז נישט טאקע נישט תופס מקום די עבודה פון א תחתון לגבי דעם מדריגה. איז בפשטות וואלט מען געזאגט איז וואו דער סוג אתערותא דלעילא קומט מעצמו, ווי מ'האט געזאגט פריער. אתערותא דלעילא קומט מעצמו. זאגט דער רבי ניין, מען רעדט דא וועגן אזא סוג אתערותא דלעילא וואס איז נאך טיפער. בדרך כלל אפילו ווען ס'איז דא אתערותא דלעילא מעצמו קומט נישט אזא אתערותא דלעילא. דער אייבערשטער איז נישט ממשיך אזא ענין. ער איז עס נאר ממשיך פאר א אלס א מתנה פאר דער שבכדי שיהיה הגילוי של אתערותא דלעילא זו צריך להיות תחילה השלימות דמעשה התחתונים. ס'איז דא אתערותא דלעילא וואס קומט מעצמו איז אזוי ווי ביי פסח. פסח איז געווען געווען שקועים במ"ט שערי טומאה, דער אייבערשטער איז נגאלו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, אייבערשטער האט ארויסגענומען פון גלות. אזא סוג אתערותא דלעילא ווי ס'איז געווען ביי פסח איז דארף טאקע נישט האבן עבודת התחתונים פארדעם. אבער ס'איז דא נאך א העכערע דרגה וואס ווערט נאר נמשך נאכדעם וואס א מענטש טוט אלץ וואס ער קען טון, זיין גאנצע עבודה, אתערותא דלתתא ואתערותא דלעילא שנמשכת על ידו. ער טוט וואס ער קען טון, און ער איז מצליח צו ממשיך זיין א פנימיות'דיגע אתערותא דלעילא, אזא סוג אתערותא דלעילא טאקע וואס קומט נאר דורך אתערותא דלתתא, איז נאכדעם ווערט בדרך מתנה נמשך א העכערע אתערותא דלעילא. ס'איז אזוי. פשוט טייטש, פשוט מדגיש זיין די פשוט טייטש אין דעם. ס'איז אזוי. ס'איז דא וואס מ'רופט אן באתערותא דלתתא אתערותא דלעילא. דאס איז בדרך כאילו בדרך, כ'וויל נישט נוצן גראבע אותיות, דאס איז אזוי ווי א א אוטאמאטיק ריעקשאן ווי מ'וועט זאגן, דאס הייסט א, ס'איז נישט נישט ממש פונקט אזוי, ס'איז א גראבע וועג צו ארויסברענגען, אבער א דרך, א מענטש ער צינדט אן עפעס א געוויסע סוויטש, וועט ווערן אנצינדן די לייט, דאס איז א ריעקשאן, יא אזוי דארף זיין. איז ס'איז דא מדריגות אין אלקות וואס אפילו אז ס'שטייט אין חסידות באמת ס'וואלט נישט, ס'איז נישט בהכרח ממש נאר ווייל דער אייבערשטער האט אזוי מחליט געווען, אבער על כל פנים דער אייבערשטער האט אזוי געשטעלט די סדר אז אין די מדריגות אין אלקות אז א מענטש טוט זיין עבודה ווערט בדרך ממילא כביכול נמשך אזא און אזא סארט ענין מלמעלה. דאס איז במדרגות מצומצמות מאוד. דערנאך איז דא א טיפערע ענין, אסאך א העכערע ענין, העכער אפילו ווי די אתערותא דלעילא וואס קומט מצד עצמה, וואס דאס איז, מען גיט עס נאר צו א מענטש וואס האט שוין געטאן אלץ וואס ער קען טון. נישט די טייטש אבער אז ווען מען גיט עס אים, איז עס געקומען אלס א תוצאה פון זיין עבודה. זיין עבודה האט נישט קיין שייכות צו יענע מדריגה. עבודת התחתונים איז דערגרייכט נישט אין נאר ביז א געוויסע ארט, נאר אין אזא ארט וואס דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען אז עבודת התחתונים זאל דארטן תופס מקום זיין. העכערע מדריגות איז טאקע נישט תופס מקום. אבער פון דעסטוועגן דער אייבערשטער זאגט בדרך מתנה פאר דער וואס איז שלם אין זיין עבודה בין איך אים ממשיך אזא און אזא הויכע מדריגה. איז די העכסטע מדריגה ווערט טאקע נמשך נאר צו א מענטש וואס האט שוין געטאן זיין עבודה, אבער ס'איז נישט אז זיין עבודה האט עס ממשיך געווען, זייער זייער נוגע צו דאס מדגיש זיין, ווייל דאס איז נוגע צו המשך הענינים דא. נישט אז זיין עבודה האט טאקע געבראכט יענע המשכה. זיין עבודה האט נישט געהאט צו טון מיט דעם. ס'איז כאילו עפעס אזא תנאי אן דעם, ס'איז הסרת המניעה. אן דעם וואס א מענטש וואס טוט נישט אין עבודה, לאזט מען נישט אז ער זאל זיין אז די המשכה זאל ווערן נמשך אויף אים. ווען מען טוט אין עבודה איז מען מסיר די מניעה אז דער המשכה זאל ווערן נמשך. אבער ס'איז נישט די טייטש אז ס'האט עפעס א שייכות צו זיין עבודה. ס'איז א העכערע סוג א העכערע ענין. דאס איז די העכסטע. ס'קומט דאך אויס אזוי, ס'איז דא דריי מדריגות. ס'איז דא אתערותא דלעילא מעצמה, דאס איז א חיצוניות'דיגע אתערותא דלעילא, ס'איז טאקע פון א העכערע ארט אבער ס'איז חיצוניות'דיג. ס'איז דא אתערותא דלעילא וואס קומט דורך אתערותא דלתתא וואס איז מער פנימיות'דיג. און ס'איז דא די העכסטע מדריגה פון אתערותא דלעילא, וואס איז גאר פון א העכסטע מדריגה, ס'איז דאס קומט נאר צו א מענטש בדרך מתנה צו א מענטש וואס איז שלם אין עבודה. נאר דרך אגב נאר צו לחדד זיין ענין, איז דאס אז מ'רעדט אין אנדערע ערטער רעדט זיך אז דאס איז די דריי ענינים פון פסח, ספירת העומר און שבועות. איז פסח איז געווען, די אידן זענען געווען במ"ט שערי טומאה, נגאלו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, דאס איז אן אתערותא דלעילא וואס קומט מעצמה. נאך איז דא ספירת העומר, ספירת העומר איז די גאנצע ענין פון ספירת העומר איז עבודה, א יעדער טאג דארף מען טון אן עבודה, דארף מען טון א געוויסע, מברר זיין א געוויסע מידה, מהפך זיין א מידה פון נפש הבהמית, און ס'איז מהפך זיין צו קדושה, און דורך דעם איז מען טאקע ממשיך עניינים מלמעלה וואס זענען בהתאם צו די עבודה פון די מענטש. אבער דאס איז אלץ טאקע מער פנימיות'דיג ווי די אתערותא דלעילא וואס איז נמשך געווארן ביי פסח, אבער דעסטוועגן איז נאר בערך הנבראים. דערנאך איז דא שער הנון, שטייט תספרו חמישים יום, אבער לאידך מיר זענען נאר סופר מ"ט יום, פאר שער הנון קען מען טאקע נישט דערגרייכן דורך עבודה, מ'קען נישט ממשיך זיין דורך עבודה, נאר וואדען א מענטש וואס האט שוין געטאן די אלע מ"ט יום און די עניינים וואס ער קען יעצט טון, איז מען ממשיך בדרך מתנה מלמעלה שער הנון, דער ענין פון שבועות. עס איז די עבודה, די המשכה וואס קומט דורך אויף שבועות מתן תורה, איז אן עבודה וואס מען גיט, נישט אזוי ווי די עבודה פון פסח וואס קומט צו אפילו איינער וואס איז במ"ט שערי טומאה, עס קומט נאר צו איינער וואס איז שוין געטאן אין מ"ט יום תספרו תספרו די מ"ט יום ספירת העומר, אבער דעסטוועגן עס קומט בדרך מתנה מלמעלה. אקעי. זאגט דער רבי, וצריך להבין, הרי הכוונה דנתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, היא שעשיית הדירה תהיה על ידי עבודת האדם. דער רבי לייגט דא צו א יסוד. זייער וויכטיג מסביר זיין די יסוד, פארדעם וואס מ'גייט אפילו ווייטער צו פארשטיין די שאלה, די קשיא. דא איז עס זייער בקיצור, אין א שיחה אין חלק י"ב, פרשת תזריע, וואס דאס איז געבויט אויף דער מאמר, באמת יענע שיחה האט אנדערע פרטים אביסל, אבער ס'איז די זעלבע, ס'נעמט זיך פון די זעלבע מאמר, איז דארטן איז עס אביסל מער בהרחבה. אין אנדערע ערטער אויך מער בהרחבה. רבי זאגט אזא ווארט, ווען מען זאגט אז דער אייבערשטער וויל א דירה בתחתונים דא למטה, א דירה בתחתונים מיינט דווקא א דירה וואס קומט דורך עבודת התחתונים. וואס מיינט דאס? עס הייסט אזוי, ווען מען זאגט דער אייבערשטער וויל א דירה בתחתונים, דער טייטש איז אז לפועל ממש זאל זיין אין מקום התחתונים זאל זיין המשכת אלוקות. קען אזוי לערנען. בשטחיות, אבער אז מען גייט טיפער איז נישט אזוי. איז לאמיר גיין א טראט פריער, עס איז מיר גיין אביסל פריער. מען זאגט דירה בתחתונים. עס איז דא וואס איז געווען פאר מתן תורה למשל. פאר מתן תורה האט מען ממשיך געווען אלוקות, אבער די אלוקות איז נישט נתעצם געווארן מיט די גשמיות. זאגט וואס איז די חילוק פון פאר מתן תורה און נאך מתן תורה? אז פאר מתן תורה איז געווען א גזירה אז עליונים לא יעלו עליונים לא ירדו לתחתונים, תחתונים לא יעלו לעליונים. שמים שמים לה' ארץ נתן לבני אדם. איז אזוי ווי איז אבער קומט מתן תורה, האט דער אייבערשטער מבטל געווען די גזירה, ואני אמתך וירד הוי' על הר סיני. ס'הייסט אזוי ווי למשל וואס דער רבי זאגט, פארוואס האט געדארפט זיין די ענין פון שים נא ידך תחת ירכי ביי אברהם אבינו, פארוואס האט מען געדארפט מאכן א שבועה אויף אזא מאדנע אופן, אז מען זאל לייגן די האנט אויף א נישט אין א צניעות'דיגע ארט, שים נא ידך תחת ירכי, זאגט דער רבי א שבועה דארף דאך זיין מיט א חפץ של קדושה, און פאר מתן תורה נישט געווען אזא מציאות, וואס איז פשט נעמען א מציאות גשמית איז מאכן א חפצא דקדושה? וואס איז א גשמיות איז גשמיות רוחניות איז רוחניות, ס'איז צוויי וועלטן בכלל, ווי זאל מען נעמען קדושה איז קדושה און עולם הזה איז קליפות, וואס זאל מען נעמען עפעס א חפץ דקדושה א חפץ גשמי און עס מאכן א חפץ דקדושה? איז דאס קען נאר קומען דורך א ענין א ציווי עפעס א ספעציעלע נתינת כח מלמעלה, איז טאקע פאר מתן תורה איז נישט געווען אזא זאך, נאר איין זאך איז געווען די מצוה פון מילה וואס דאס איז געווען אזוי על דרך די מצוות פון נאך מתן תורה, איז געווען א מצוה מיט א ציווי אויך. דארף זיין די ענין פון שים ידך תחת ירכו. איז בכללות רעדט מען וואס איז די חילוק פון נאך מתן תורה און פאר מתן תורה? אז פאר מתן תורה האט מען טאקע ממשיך געווען אלוקות. וואס איז די טייטש מען ממשיך געווען אלוקות? אלוקות האט מען ממשיך געווען אין די העכערע, אין דער מח האדם, אין די לב האדם, אין די כוחות רוחניים פון דער מענטש. נישט אין דער גשמיות ממש. גשמיות איז נישט געווארן א כלי פאר קדושה. איז קומען א מתן תורה, וירד הוי' על הר סיני. די וירד הוי' על הר סיני איז נישט געווען אז גלאט אז דער אייבערשטער איז געקומען אין עולם הזה, ס'איז נתעצם געווארן מיט די גשמיות ממש. משל, וואס איז ביי מתן תורה? שטייט אז ס'איז נישט געווען קיין בת קול ביי מתן תורה. בשעת וואס דער אייבערשטער האט געזאגט די דיבור איז נישט געווען קיין בת קול. רעדט דער רבי אין איינע פון די שיחות, פארוואס טאקע? דער אייבערשטער מאכט נישט ניסים סתם אזוי. וואס איז די ווארט פון נישט האבן א בת קול? נאר די ווארט איז, וואס איז די טייטש א בת קול בגשמיות? א בת קול איז אז מ'רעדט, איז די קול כאילו ס'גייט ס'באונסט, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס, איז נישט גענוי די ווארט אויף דעם, ס'באונסט פון די וואנט אדער פון די, איז בשעת אבער מתן תורה וואס דער אייבערשטער האט גערעדט די דיבורים, די עשרת הדיברות, איז עס אזוי געגאנגען כביכול אריין אין דער גשמיות ממש אז ס'איז נישט געווען קיין בת קול. עס איז נישט געבאונסט, ס'איז געגאנגען אריין כאילו אין די גשמיות ממש. דא אסאך עניינים וואס מ'זעט, בכלל זעט מען די גאנצע וועלט איז די ציפור לא צווח, ס'איז געווען אלץ אויף אזא תנועה אז אלץ האט דער גילוי האט דערגרייכט אומעטום, יעדער ארט, די גילוי אלקות וואס איז געווען בשעת מתן תורה. אבער פון דעסטוועגן איז אזוי, פאר מ'איז פארדעם פון דעסטוועגן, וואס איז, יעדער איינער קען פארשטייען אז ווען מ'זאגט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, דארף עס טאקע גיין אין די תחתונים ממש, נישט גענוג אז א מענטש זאל נתעלה ווערן, ער זאל גיין כאילו ארויס פון די ציור פון תחתון, ער זאל זיין א איידעלע איד, וועט זיין א הייליגע איד, און ער וועט כאילו ווערן אויס מציאות פון תחתון, אזוי ווי די אבות זענען געווען מרכבה להוי'. וואס איז די טייטש? אין דער גשמיות אליין איז עס נישט געקומען, די אלקות איז נישט געקומען, זיי זענען כאילו געווען נשמות המלובשים בגוף, אבער נשמות וואס זענען כאילו נתעלה געווארן פון די מציאות פון א גוף. דאס איז נישט די ענין פון דירה בתחתונים, דאס איז זיכער. דירה בתחתונים מיינט, אזוי ווי עס איז געווען אזוי ווי די עיקר פון נאך מתן תורה, אז מען זאל ברענגען אלוקות אין וועלט ממש, אין גשמיות ממש זאל קומען אלוקות. יעצט אז די שאלה איז, דער ענין פון דירה בתחתונים אז אלוקות זאל קומען אין גשמיות, וואס איז אז ס'קומט מלמעלה? אזוי ווי ביי מתן תורה, ביי מתן תורה איז געווען טאקע די אלוקות אין גשמיות ממש. אבער וואס איז געווען אלוקות אין גשמיות ממש? ווי איז עס געקומען? דורך וואס? דורך א גילוי פון א וירד הוי' על הר סיני, דורך א גילוי מלמעלה, נישט דורך עבודת התחתונים. איז קען מען טענה'ן, נו, מאי נפקא מינה, אז ס'קומט דורך עבודת התחתונים צו דורך א גילוי מלמעלה, לפועל, דער ענין פון דירה בתחתונים איז געווען, דער אייבערשטער איז געקומען אין תחתונים, אלוקות איז געקומען אין די תחתון, אין די גשמיות, גשמיות איז געווארן א פאראיינציגט מיט אלוקות. איז בשטחיות קען מען טאקע אזוי לערנען, אבער אז מ'גייט טיפער אריין אין דער ענין איז עס נישט אזוי. כל עוד וואס דער דירה ווערט נישט געטאן געווארן, נישט נאר די נפעל, די פעולה ווערט נישט געטאן דורך די עבודה פון די תחתון, הייסט עס נישט ממש א דירה בתחתונים. פארוואס? ס'איז א איידעלע ענין, אבער די נקודת הדברים איז אזוי, אז מ'וועט זאגן אז דער תחתון אליין, ער קען נישט ברענגען צו צו דער ענין פון דירה בתחתונים, ווי אזוי ווערט דער ענין פון דירה בתחתונים דווקא דורך א גילוי מלמעלה? דער תחתון אלס א תחתון, ער קען נישט ברענגען די ענין פון דירה בתחתונים. זיין עבודה על כל פנים קען נישט ברענגען די ענין פון דירה בתחתונים. דער עבודה פון א תחתון, די תחתונ'דיגע סארט עבודה, קען נישט ברענגען די ענין פון דירה בתחתונים. איז וואס מיינט עס? אז אין הגיון אין הבנה איז דער ענין פון א תחתון א סתירה צו די ענין פון אלוקות. עס הייסט, לפועל ממש איז אפשר אלוקות איז געקומען אין די תחתון. אבער איז דער ענין, דער גדר פון תחתונים איז טאקע פארבונדן מיט די ענין פון אלוקות? דאס גופא אז די דירה בתחתונים האט געדארפט קומען דורך א גילוי מלמעלה, דאס אליין זאגט אז ס'איז טאקע אז די גדר פון די תחתון איז נישט פארבונדן מיט אלוקות. והראיה, דער תחתון מצד עבודתו האט נישט געקענט ברענגען דער ענין פון די דירה, נישט געקענט ממשיך זיין אלוקות. איז ווען מ'זאגט דירה בתחתונים מיינט מען אין דער ענין פון תחתון, די גדר פון תחתון. מילא מוז מען זאגן אז די דירה בתחתונים ווערט טאקע דורך עבודה פון די עבודה פון די תחתון, אז ס'איז נישט דורך די עבודה פון די תחתון איז נישט אן אמת'ע דירה בתחתונים. דאס איז א יסוד וואס דער רבי איז מסביר אין די שיחה אזוי ווי דא און אין אנדערע ערטער מער בהרחבה. אבער פארוואס דארף עס זיין נאר מצד דירה, נאר מצד עבודת התחתון? אויב דאס א תחתון קען עס ברענגען, ממילא וועגן דעם קען אלוקות אנקומען למטה, אז ס'קען זיין מלמעלה אויך. יא, אבער דאס הייסט, וואס ברענגט ארויס אז די תחתון איז טאקע א כלי פאר דעם ווען ער טוט עס דורך עבודה, אז נישט איז עס נישט, איז האט מען נישט מגלה געווען אז די תחתון איז טאקע א שייכות צו איז דאס די ווארט? איז די ווארט ווייל טאמער ס'איז דירה בעליון מצד למעלה, איז בכלל איז עס נישט נתעצם געווארן מיטן תחתון. נישט נאר איז עס נתעצם געווארן, ס'איז אפילו אז ס'איז יא נתעצם געווארן, אבער דאס אליין ווייזט אז די תחתון, מ'האט נאכנישט מגלה געווען אז די תחתון אליין איז א כלי פאר אלוקות, איז שייך פאר אלוקות. ווייל יעס אז די איינציגע וועג די תחתון איז די גדר פון די תחתון איז שייך. ער וויל די מהיכי תיתי איז די איינציגסטע וועג, ביידע. ס'קען קומען, מ'קען עס טון מלמעלה, מ'קען עס טון מלמטה. מיין, אז ס'קומט מלמעלה אבער דער ענין פון דירה בתחתונים איז צו מגלה זיין אדער אפילו מער נישט נוגע יעצט די ווארט מחדש צו מגלה, דאס איז נישט אזוי נוגע יעצט, אבער די עיקר איז צו ארויסברענגען אז די גדר פון תחתונים איז טאקע שייך צו אלוקות ממש. דאס ברענגט זיך נישט ארויס דורך א המשכה פון אלוקות מלמעלה. ברענגט זיך יא, ווייל די תחתון קען ממשיך זיין אלוקות מלמטה. וואס? ס'ברענגט זיך יא, ווייל די תחתון קען ממשיך זיין אלוקות למטה. אויב דאס קומט דורך עבודת התחתונים. מסכים, אבער פארוואס זאגסטו אז ס'מוז זיין נאר דורך דעם? דאס הייסט, נאר דאס ברענגט עס ארויס. אן דעם עס ברענגט עס נישט ארויס דער ענין. עס ברענגט זיך, כל עוד וואס ס'קומט נישט דורך א ענין פון עבודת התחתונים ברענגט זיך נישט ארויס דער ענין. עס איז נישט נאר, עס איז וואס ברענגט ארויס אז די תחתון איז שייך צו די גילוי, ווען ער איז דעם וואס טוט עס דורך זיין עבודה. כל עוד, אז מ'וועט זאגן למשל אז ס'איז דא געוויסע ענינים וואס קומען למעלה, אנדערע ענינים קענען נישט קומען מלמעלה, ער קען, געוויסע ענינים קומען דורך עבודת התחתונים, די אנדערע ענינים קומען נאר דורך א גילוי מלמעלה, איז פירוש הדברים אז וואס? אז די אנדערע ענינים זענען טאקע נישט שייך צו עבודת התחתונים. עבודת התחתון איז נישט א כלי צו דעם. ס'דארף זיין א ענין, יעדע זאך וואס ווערט נמשך דארף זיין דורך עבודה, נאר דורך דעם איז דאס א ראיה אז די תחתון איז טאקע שייך צו דעם, די גדר פון די תחתון איז שייך צו דעם. כ'דארף שוין מוסיף זיין נאך עפעס א הערה'לע ביאור וואס וועט אפשר ארויסברענגען נאך אביסל נאך קלארער. ווען מ'זאגט דער אייבערשטער האט געוואלט דירה בתחתונים. די שאלה איז וואס וואס מיינט עס? ס'הייסט מ'קען לערנען אז מ'וועט זאגן אזוי, ס'איז דא א מענטש וואס קען רעדן זייער זייער שיין, פון דעסטוועגן בשעת וואס מ'גייט און מ'זעט א ציפור המדברת, אפילו אז די ציפור רעדט נארישקייטן, רעדט נאר עפעס עטליכע ווערטער, איינציגע ווערטער, פון דעסטוועגן ווערט א גאנצע שמחה פון דעם, דא א מעלה אין התחדשות, א ציפור המדברת, אפילו א ציפור קען רעדן, איז דא א גרויסע מעלה אין דעם. זאגט מען אמאל, ס'איז טאקע אזוי, אליבא דאמת, אז ס'דא א מעלה אין עבודת הת, אז ס'דא א מעלה אין גילוי אלוקות אפילו אין א ארט וואס איז א ארט פון חשך כפול ומכופל. ס'איז דאס אז ס'איז דא גילוי אלוקות אין עולמות עליונים, נו, פיין, דארטן איז עס דאך א כלי פאר דעם. אז אפילו אין א ארט וואס איז בעצם חשך כפול ומכופל, וואס איז דא א העלם והסתר פון אלוקות, אפילו דארטן זאל זיין א ענין פון גילוי אלוקות, דאס איז שוין א גרויסע מעלה. איז אויב דאס וואלט געווען דער ענין פון דירה בתחתונים, וואלט געווען אויכעט גענוג פאר דעם א המשכה מלמעלה. ס'איז וירד הוי' על הר סיני, וואס איז געשען בשעת מתן תורה? אז מתן תורה האט באוויזען אז אלוקות קען אפילו לייכטן אפילו אין עולם הזה, אפילו אין א ארט פון חשך כפול ומכופל. דער מעלה פון התחדשות איז שוין געווען דורך די גילוי מלמעלה אויכעט דורך מתן תורה אויכעט. אבער נישט דאס איז דער טייטש דירה בתחתונים. דירה בתחתונים מיינט אין דער תחתון אליין איז דא א דירה. וואס מיינט עס אין דער תחתון? אין דער תחתון אלס א תחתון, נישט אין א ארט וואס איז געווען אמאל א תחתון. נישט ארויסברענגען אפילו ארט וואס איז בעצם אמאל געווען א תחתון, אפילו דארט קען זיין א קונץ, מ'קען דארט ממשיך זיין אלוקות אויכעט, ציפור מעלה פון ציפור המדברת, א מעלה פון התחדשות. דירה בתחתונים מיינט אפילו אין דער תחתון ווי ער איז א תחתון קען זיין אלוקות. ממילא כל עוד ס'איז דאך א גילוי מלמעלה האט מען נישט דער ענין. ס'איז אויב ס'איז א גילוי מלמעלה איז וואס איז טייטש? טייטש איז אז דער תחתון אלס א תחתון, ער איז נישט שייך צו דעם, ס'איז אז דער עליון איז געקומען און ער מצד עצמו, ער קען נישט האבן דער ענין פון דירה בתחתונים, ווייל דער אייבערשטער האט באוויזען אז ער איז אזוי בלי גבול, ער קען אפילו קומען אין א ארט וואס קען נישט האבן די ענין פון אלוקות. אבער וואס איז מצד, וואס איז מצד דער תחתון מעצמו? דער תחתון מעצמו איז זייער ווייט פון דעם. דאס איז אן עבודה. נאר אויב מען טוט עס דורך עבודה, איז הערט זיך און ס'ברענגט ארויס דער ענין אז טאקע אז דער גילוי אלוקות איז שייכות צו די תחתון, דער תחתון איז שייך צו דער ענין פון גילוי אלוקות, דער תחתון איז שייך צו דער ענין פון אלוקות, דאס איז א דירה בתחתון. אקעי. דאס איז אלץ א דער שלב א', דאס איז נישט נאך נאכנישט מסביר געווען וואס די שאלה איז. דאס איז געווען א חלק פון די שאלה, איין מינוט, דאס איז א כאילו א פרט אין דער שאלה. לאמיר זען ווייטער. זאגט דער רבי. זה מובן שגם הגילויים הכי נעלים, גם האור שלמעלה משייכות לנבראים שאין בכח ההתעוררות מלתתא להגיע לשם ועד לגילוי העצמות נמשכים הם על ידי עבודת האדם. לאמיר זען הערה 21, דאס וועט מסביר זיין אביסל מער, שהרי ענין הדירה בתחתונים הוא דירה לעצמותו. ס'איז דא א כלל וואס ס'ברענגט זיך אין אסאך ערטער, ברענגט די ערשטע מאמר אין סמך ו', דער רבי ברענגט עס זייער אסאך אין דער רבי'ס שיחות און מאמרים, אז מען גיט מען זאגט דער ענין נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. די ווארט דירה ברענגט ארויס ס'איז נישט נאר נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות בתחתונים, להיות לו יתברך דירה בתחתונים. די ווארט דירה ברענגט ארויס זייער אסאך פרטים אין וואס פונקט איז געווען דער רצון פון דער אייבערשטער, וואס פונקט איז דער רצון פון דער אייבערשטער. איינע פון די פרטים וואס ס'ברענגט ארויס איז אז ס'איז נישט פשט אז דער אייבערשטער וויל אז מ'זאל ממשיך זיין געוויסע דרגות אין אלוקות דא אין תחתונים. דער אייבערשטער וויל אז עצמות ומהות ממש זאל ווערן דא נמשך אין תחתונים, זאל זיין זיין פארוואס? ווייל עצמות האדם שטייט דארט ביי דיר. א לשון צום אבער עצמות האדם דארט ביי דיר. דאס הייסט אזוי, אין פשוט'ע ווערטער אזוי. א מענטש למשל גייט צו א סטאר, געשעפט. פארוואס גייט ער צו די געשעפט? מ'וועט אים פרעגן פארוואס גייסטו דארטן? איך ווייס ווייל איך דארף עסן, דארף קויפן עסן. אן אנדערע געשעפט ווייל איך דארף קויפן עפעס געוויסע צרכי הבית. ער גייט אין ארבעט, פארוואס גייט ער אין די ארבעט? ווייל ער דארף ארבעטען, אז נישט וועט ער נישט האבן געלט. ער גייט צו א צו א מקום מנוחה, צו א פארק, פארוואס? ווייל ער דארף אפרוען. אז אז א מענטש איז אין זיין שטוב, וועט מען אים פרעגן פארוואס ביסטו אין דיין שטוב? דארף ער האבן א סיבה פארוואס ער באלאנגט אין זיין שטוב, דאס איז זיין ארט, דארט באלאנגט ער. דאס הייסט, יעדער אנדערע ארט וואס א מענטש גייט, דארטן איז נישט דער טייטש אז דאס איז זיין ארט, דער עצם זיינער. דאס איז א געוויסע פרט פון דער מענטש, איינע פון זיינע עניינים וואס באלאנגען צו, געהערן צו, צו יענע ארט. דער ענין, יענע, אן אנדערע ארט, אן אנדערע ענין אין די אדם. אין דער, אין די בית איז נישט א געוויסע פרט פון דער מענטש איז שייך צו דער בית. דער עצם אדם, דאס איז זיין ארט. עצמות האדם דר ביי דיר. מילא אז מ'זאגט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, מיינט עס אז דער אייבערשטער וויל אז דער עצמות ומהות ממש זאל זיין דא אין תחתונים, זיין נאר דא אין עולם הזה. יעצט מילא איז אזוי, וואס קומט ארויס פון די גאנצע חשבון הענינים? דא זאגן דא צוויי פרטים. מחד גיסא זאגט מען וואס איז די ענין פון דירה בתחתונים, דירה בפני ממש. לאידך, וואס זאגן מיר אז א דירה בתחתונים דארף קומען דורך עבודה, אז ס'קומט נאר דורך א גילוי מלמעלה, איז דאס נישט א ענין פון דירה בתחתונים. דאס איז א א דירה אין א ארט וואס איז געווען תחתונים, אבער נישט א דירה וואס איז אין די אין דער ארט פון תחתונים עצמי, דער גדר פון תחתונים. מילא, מוז מען דאך זאגן אז עצמות ומהות אליין איז מען ממשיך דורך עבודה. ווייל אויב מען וועט זאגן אז נאר געוויסע מדריגות, מדריגות מצומצמות קען מען ממשיך זיין דורך עבודה, און העכערע מדריגות קומען נאר דורך א גילוי מלמעלה, וועט דאך אויסקומען אז די תכלית פון דירה בתחתונים ווערט נישט נתקיים. ווייל דירה בתחתונים איז נאר דורך די עבודת התחתונים און דירה בתחתונים איז נאר פאר עצמותו יתברך. דאס איז דער אמת אין דירה בתחתונים. מוז מען זאגן אפילו עצמותו יתברך ווערט נמשך דורך עבודה. איז פרעגט דער רבי ואיך זה מתאים המובא לעיל מלקוטי תורה שעל ידי העבודה נמשך רק בבחינה של לתתא מגעת לשם, המשכת הבחינה שלמעלה מזה בדרך מתנה מלמעלה. מ'האט טאקע געזאגט אז ס'דא א תנאי, א מענטש דארף טון אן עבודה פריער כדי אז די העכסטע אתערותא דלעילא זאל ווערן נמשך, אבער סוף כל סוף ווי ווערט די העכסטע מדריגה פון אתערותא דלעילא נמשך? מלמעלה טאקע, נישט דורך אן עבודה בתחתונים בפירוש קען עס נישט ממשיך זיין. נו, אין א דירה בתחתונים איז דווקא לעצמותו. איז שטימט נישט לכאורה די גאנצע ענין, ווי קען זיין א אמת'ע ענין פון דירה בתחתונים? די העכסטע מדריגות קען מען נישט ממשיך זיין דורך עבודה, און די דירה בתחתונים באמת דארף זיין לעצמותו, און ס'דארף זיין דורך עבודת האדם, איז שטימען נישט די צוויי זאכן, ווי קען מען טאקע מאכן א ענין פון דירה בתחתונים? אקעי, זאגט דער רבי אזוי, וואס איז די ביאור? יש לומר הביאור בזה. זה שאתערותא דלתתא מגעת רק באור השייך לעולמות מצד הענין הנבראים. אתערותא דלתתא כמו שבבחינת תתא הנבדל מעילא. ומצד כח העצמות שישנו בעבודתם של ישראל, כמו שנתבאר לעיל סעיף ג', בענין במי נמלך בנשמותיהם של צדיקים ששורש העבודה דישראל הוא במחשבה העצמית שבעצמותו יתברך שלמעלה מכל הגילויים גם הגילויים הכי נעלים, איז אין שייך לחלק בין תתא לעילא, ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. ס'איז דער רבי זאגט אזוי א טיפע ווארט וואס די שאלה איז וואס מיינט מען ווען מען זאגט ווי מען קוקט אויף עבודת התחתונים אין וועלכע ציור איז די ענין פון עבודת התחתונים ס'איז דא עבודת התחתונים ווען ער איז א תחתון ווען ער איז אין די ציור פון א תחתון ווען ער איז אין די ציור פון א תחתון איז דא גדרים ס'איז דא א ארט וואס עבודת התחתונים קען ממשיך זיין פון דארטן ס'איז דא א העכערע ארט וואס עבודת התחתונים טאקע דערגרייכט נישט דארט. עס קען נאר קומען דורך אתערותא דלעילא אדער בדרך מתנה, די פארשידענע עניינים וואס מען האט גערעדט פריער. אבער ס'איז דא טיפער ווען א איד איז מגלה ביי זיך דער עצם פון וואס א איד איז, אז וואס איז באמת דער תתא, דער איד, ער איז נישט א תתא וואס איז נבדל פון דער עילא, ער ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, איין זאך מיט עצמות ומהות ממש, מען האט מסביר געווען פריער אז אידן זענען מושרש אין עצמות ממש, כ'וועל נישט נאכאמאל חזר'ן איבער די גאנצע ענין, אבער אידן זענען מושרש נישט אין גילויים נאר אין עצמות ממש. א איד איז מגלה דער ענין אז ער איז איין זאך מיט עצמותו ממש, איז איצטער בשעת וואס ער, וואס איז די טייטש? איז וואס איז די, איז דאס קומט דורך א, דאס קומט דורך א גילוי מלמעלה יעמאלט? דאס איז ער מגלה דאס איז וואס ער איז. ער איז מגלה וואס איז די פנימיות פון דער תחתון אליין, דער תחתון איז עצמותו יתברך. עס הייסט. דאס וואס מען רעדט אין חסידות אז ס'איז דא אתערותא דלעילא וואס מען קען ממשיך זיין דורך אתערותא דלתתא, און ס'איז דא העכערע מדריגות וואס מען קען נישט ממשיך זיין, דאס איז נאר בתחילת העבודה ווי מ'וועט זען באלד, ווען א איד איז נאך אלץ אין זיין אייגענע ציור, ס'הערט זיך נישט באמת וואס ער איז בפנימיות, איז ער איז א תחתון, אז ער איז א תחתון איז דא איז דא ערטער וואס א תחתון דערגרייכט דארט און ס'איז דא ערטער וואס א תחתון דערגרייכט נישט. בשעת אז א איד איז מגלה וואס ער איז באמת, אז ער איז ממש איין זאך ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, איין זאך מיט עצמותו יתברך, קומט דאך אויס אז גילוי עצמות איז טאקע דורך די תחתון, ווייל ער האט מגלה געווען אז וואס איז דער תחתון, וואס איז דער איד, דער איד איז עצמותו יתברך, איין זאך מיט עצמותו יתברך ממש. כאפט איר וואס? זייער א, ס'איז א טיפע ווארט, אבער ס'איז א. לאמיר לערנען נאך אביסל, אביסל בעסער פארשטיין. אבער זאגט אזוי, שגילוי ענין זה, שרש דעבודת ישראל כמו שמחשבה עצמית, הוא דווקא לאחר שנשלם כל השייך לעבודת האדם. די עבודה עצמה אתערותא דלתתא, והמשכה מלמעלה לאתערותא דלעילא שבא על ידו. ולכן, תחילת המשכה הבאה על ידי עבודה לפני שנתגלה כח העצמות שבו רק מאור השייך לעולמות, מקום שבאתערותא דלתתא מגיע מגעת לשם. אבל לאחר שלימות העבודה, הן העבודה עצמה, הן המשכה מלמעלה שעל ידה, שאז נתגלה הפנימי שלה, הנחת רוח והתענוג שלמעלה שבעבודת ישראל, נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רציני, דנחת רוח ותענוג זה שנעשה רציני על ידי ישראל בעצמותו יתברך, נחת רוח לפני, איז על ידי עבודה נמשך גם האור שלמעלה משייכות לעולמות ועד להמשכת העצמות. ס'הייסט אזוי. סוף כל סוף, א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך, אבער סוף כל סוף דער זאך איז נישט בגילוי, דאס איז נאר בפנימיות אזוי. און ווי אזוי איז א איד דאס מגלה? הייבט ער אן מיט עבודה אלס א מטה, ער איז א מענטש, ער איז א מענטש, א איד, נישט איין זאך מיט עצמות, אוודאי איז דאס אזוי בפנימיות, אבער בחיצוניות הערט זיך נישט דערין. הייבט ער אן טון אין זיין עבודה, דארף ער טון וואס ער קען נאר טון, די שלימות פון אלע ענינים וואס ער קען טון, אתערותא דלתתא, ממשיך זיין די אתערותא דלעילא וואס קומט דורך אתערותא דלתתא, די גאנצע עבודה פון ספירת העומר, די גאנצע, אלץ וואס א איד קען טון. בשעת וואס א איד טוט וואס ער קען טון, פארוואס טאקע איז א איד מושרש אין עצמות? וואס האט מען געזאגט פריער? פארוואס איז א איד מושרש אין עצמות? ווייל וואס איז תכלית הכוונה פאר אלע גילויים במי נמלך בנפשותיהם של צדיקים וכל ישראל נקראים כל ישראל איז אלע אידן הייסן צדיקים וואס הייסט עס הייסט אז דער אייבערשטער האט געוואלט עבודה פון אידן דאס און דערפאר האט ער געמאכט אלע גילויים דערפאר הייסט אז א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך ממש. איז בשעת וואס א איד טוט אין די עבודה, און ער מאכט די נחת רוח וואס איז דא לעצמותו יתברך, וואס פאר דעם איז דא אלע גילויים, יעמאלט קען נתגלה ווערן אז א איד איז טאקע איין זאך מיט עצמות. כל עוד אז א איד האט נישט געטאן די תכלית הכוונה, ער האט נישט געטאן אין עבודה, נישט געטאן אין אלע עניינים אין עבודה וואס דער אייבערשטער וויל, איז דאך בחיצוניות איז א איד איז א תחתון, נישט איין זאך מיט עצמות יתברך. אז ער האט שוין געטאן אבער די עבודה, מילא ווערט דאך נתגלה וואס א איד באמת איז. ווייל דאס וואס איז א איד? אייבערשטער עצמותו יתברך געוואלט די עבודה פון א איד. הערט זיך איצטער וואס די אמת איז פון א איד. אז הערט זיך די אמת פון א איד, ווערט דאך נמשך מלמעלה אן אתערותא דלעילא וואס איז העכער פון אלע אתערותא דלתתא, וואס איז נישט נאר בדרך מתנה מלמעלה, ס'ווערט נתגלה אז דאס איז וואס די מענטש איז. יא. אקעי. מילא איז אזוי. איז דער רבי גייט ווייטער און זאגט אז דאס איז טאקע די ווארט פון די צוויי פירושים, פון די פירוש פון פלסופים און די פירוש פון די אלטע רבי. דאס איז די עומק הענין. ס'איז אזוי. ווי מ'האט מסביר געווען פריער. וואס איז די פירוש פון פלסופים? פירוש פון פלסופים איז איז אשה מזרעת תחילה, יולדת זכר, פארוואס? ס'דארף טאקע דארף זיין די ענין הקדמה פון אתערותא דלתתא. אבער די הקדמה פון אתערותא דלתתא איז נאר א וועג צו ממשיך זיין א טיפערע אתערותא דלעילא. איז דאס איז בתחילת העבודה. תחילת העבודה הערט הייבט אן די איד אז ער איז א תחתון, ס'איז דא א עליון, איז דער אתערותא דלתתא קען נאר דערגרייכן א געוויסע ארט, אבער ס'איז דעסוועגן איז דא א מעלה אין אתערותא דלתתא אז ס'איז ממשיך א מער א פנימיות'דיגע אתערותא דלעילא. דאס איז לכתחילה. שפעטער קומט מען צו א העכערע ענין, די אלטע רבי'ס פשט אז אשה מזרעת תחילה יולדת זכר אז די תחתון אליין, דער עבודה פון די אתערותא דלתתא אליין ברענגט די גילוי. וואס מיינט אתערותא דלתתא אליין ברענגט די גילוי? די תחילת העבודה איז דא אתערותא דלתתא אתערותא דלעילא, בשעת אבער א איד איז מגלה אז ער איז איין זאך מיט עצמות, איז נישט די טייטש אז איצטער איז ער ממשיך א זאך מלמעלה, ער איז מגלה אויף וואס ער איז, אז ער איז איין זאך מיט עצמות יתברך, די תחתון אליין ברענגט דער ענין פון הולדת זכר, דער אמת'ע הולדת זכר קומט נישט דורך א אתערותא דלעילא וואס ווערט נמשך דורך אתערותא דלתתא, ס'קומט דורך די אתערותא דלתתא אליין. דאס איז די צווייטע פירוש, די פירוש פון די אלטע רבי, דאס קומט לאחר די עבודה פון די ערשטע, די אחר די פירוש פון פלסוף. לערנען אינעווייניג אין אות ה'. על פי זה יש לבאר הסדר, שני הפירושים באשה מזרעת תחילה יולדת זכר, שבתחילה לפני שנתגלה הפנימיות דעבודת ישראל, איז עבודה כנסת ישראל המשכה מלמעלה עם שני דברים, לכתחילה הערט זיך אן אז תחתון איז דא א עלי', ס'איז דא עבודת ישראל, ס'הערט זיך נישט אן די פנימיות וואס א איד איז איין זאך מיט עצמות. במילא המשכה שבאה על ידה היא מאור השייך לעולמות שאתערותא דלתתא מגעת לשם. במילא בעבודת ישראל אז היא שהעבודה היא סיבה שאתערותא דלעילא הנמשכת על ידה טבעי פנימיות. איז לכתחילה קען אתערותא ווען ווען די תחתון איז תחתון עליון איז עליון קען מען נאר דערגרייכן ביז וואו די תחתון קען דערגרייכן, נאר וואס דען דעסטוועגן איז דא א מעלה פון נשמת זרעת תחילה אז אז יעמאלט איז די אתערותא דלעילא א טיפערע אתערותא דלעילא, א פנימיות'דיגערע אתערותא דלעילא. דאס איז בתחילת העבודה, פירוש פון פעולת שפה. פירוש הראשון שזרע איש היא סיבה להתגברות לזרע איש לא גבר. באט שפעטער נאכדעם וואס א איד טאקע טוט אין די פירוש הראשון, ער ענדיגט זיך זיין עבודה, איז ועל ידי זה מתגלה פנימיות עבודת ישראל כח העצמות שבו, שמצד זה שישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, וכל ההמשכות הן על ידי עבודה גופא, ולא שהעבודה היא רק סיבה להמשכה, יעמאלט ווערט נתגלה אז ס'איז נישט די ווארט אז איך בין ממשיך עפעס מלמעלה, ווערט דאך נתגלה אז א איד איז איין זאך מיט עצמות, איז די תחתון אליין איז די איז די ברענגט דער ענין פון זכר, נישט די טייטש אז ממשיך א ענין מלמעלה, ס'נישט דא א תחתון און עליון. ס'איז דאך כולא חד, א איד איז איין זאך מיט עצמות, איז דאס איז די פירוש השני של לידת הזכר ומזרע האישה, ומעלת ההמשכה מלמעלה לידת הזכר, היא לא רק המשכה הפנימית של אור השייך לעולמות, אלא גם המשכת האור שלמעלה משייכות לעולמות, ועד להמשכת העצמות. יעמאלט איז עס נישט די ווארט, דער רבי זאגט דא, דער טייטש אין הולדת זכר איז אן אנדערע טייטש אויכעט. די פירוש פון פעולת שפם די טייטש הולדת זכר איז, אז ווען מען האט פריער אן אתערותא דלתתא, איז די אתערותא דלעילא איז א מער א פנימיות'דיגע. אבער סוף כל סוף דאס איז א נאר אין די מדריגות וואס אתערותא דלתתא קען אנקומען דארט. ווען מען רעדט די אלטע רבי'ס פשט אז דער אתערותא דלתתא אליין ברענגט די אתערותא דלעילא, אנטשולדיגט, אתערותא דלתתא אליין ברענגט די הולדת זכר, נישט אז ס'איז א סיבה צו ברענגען א טיפערע אתערותא דלעילא, איז יעמאלט די הולדת זכר איז המשכת עצמותו יתברך ממש, נישט נאר המשכת דרגות וואס אתערותא דלתתא איז שייך צו דארט. אין די שיחה ברענגט דער רבי זייער געשמאק אז ס'איז דא, דאס איז די חילוק פון די פירוש וואס שטייט אין ליקוטי תורה אין מאמר שות תעשו און די פירוש פון דער אור החיים הקדוש. איך נאר זאגן איין נקודה, פשוט דארף ענדיגן נאכדעם, אבער חי, ס'איז אזוי, דער אלטער רבי זאגט, אישה בת זרעת תחילה, דער רבי רעדט אין מאמר שות תעשו, מ'האט דערמאנט לעצטע וואך, אז די מעלה פון אישה בת זרעת תחילה איז, אז ווען קען מען האבן אזא סארט אהבה פון בחינת זכר, אהבה רבה, נישט אהבה זוטא, אהבה פון בחינת זכר, דווקא ווען ס'איז דא פריער נשמת זרעת תחילה, אתערותא דלתתא, יעמאלטס איז די אתערותא דלעילא מער א פנימיות'דיגע, מילא ווערט נמשך דורך דעם אן אהבה פון אהבה רבה. דאס זאגט די אלטע רבי. אבער איז אויב אזוי קומט דאך אויס אז וואס? אז סוף כל סוף רעדט מען וועגן אתערותא דלעילא וואס איז בערך אתערותא דלתתא. מעלה פון די אתערותא דלעילא איז נאר עס איז מער פנימיות'דיג, דאס זאגט די אלטע רבי. דער אור החיים זאגט, ער זאגט אזוי, ער ברענגט די ענין פון נשמת זרעת תחילה, און רעדט ארויס אין דרוש, ער זאגט אזוי, אז ס'איז געווען בשעת יציאת מצרים, יעמאלט איז געווען איש מזריע תחילה, איז דאך געווען נאר אתערותא דלעילא, איז וואס איז געווארען פון דעם טאקע? יולדת נקבה, בשעת בית המקדש, וואס איז געווען די סיום פון די ענין פון יציאת מצרים, איז נאר איז חרוב געווארן, נישט געווען א בית נצחי. פארוואס? ווייל יעמאלט האבן די אידן נישט געהאט מעשים טובים, תורה ומעשים טובים. ס'איז געווען נאר א איש מזריע תחילה, אתערותא דלעילא, איז עס יולדת נקבה. מה שאין כן איצטער וואס איז דא בזמן הגלות איז דאס וואס מען ברענגט צו די גילוי דלעתיד איז טאקע דורך די ענין פון עבודה, דארף טון אין תורה ועבודה, איז דאס איז אישה מזרעת תחילה, ס'איז דא פריער די ענין פון תורה ומצוות, איז דאס ברענגט צו יולדת זכר די גילוי דלעתיד לבוא. איז זאגט דער רבי, בשטחיות קוקט עס אויס זייער ענליך צו די אלטע רבי'ס פשט, אבער לפועל וואס איז די יולדת זכר פון די אור החיים? די יולדת זכר פון די אור החיים איז נישט מדריגות וואס מען קען דערגרייכן דורך אתערותא דלתתא. דאך די גילוי דלעתיד לבוא איז גילוי העצמות. נישט מדריגות וואס מען קען דערגרייכן דורך אתערותא דלתתא. פירוש פון די אור החיים איז די צווייטע פירוש וואס מען זאגט דא. פירוש פון די אלטע רבי מאמר שות תעשו איז די מעלה פון אישה בת זרעת תחילה איז נאר אז מען קען דערגרייכן א העכערע א העכערע א טיפערע אתערותא דלעילא, ממילא איז די יולדת זכר מיינט ס'קומט פון א פנימיות'דיגע ארט, אבער סוף כל סוף ס'איז די יולדת זכר איז אז ס'קומט פון אתערותא דלעילא פון אזא ארט וואס אתערותא דלתתא קען דערגרייכן דארט. מה שאין כן לפי די פירוש פון די אור החיים איז די יולדת זכר איז אז מ'קומט פון די גילוי דלעתיד, עצמותו יתברך ממש, ווייל דאס גייט לויט די צווייטע פירוש דא, אז אישה בת זרעת תחילה מיינט אז ס'ווערט נתגלה וואס די תחתון אליין איז, און ס'קומט דורך די תחתון אליין ווערט נתגלה אז א איד איז איין זאך מיט עצמות ווערט נמשך עצמות ממש. דאס וואס דער רבי ברענגט אין די שיחה אויכעט. יא. לאמיר ענדיגן די מאמר. יש לקשר זה עם יום השני בניסן. לדעת שבניסן נברא העולם, ס'איז דער מאמר האט דער רבי געזאגט, דאכט זיך ב' ניסן, אדער ראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן, ס'איז ארויסגעגעבן אלס ב' ניסן די הילולא פון די יום הילולא פון רבי רש"ב. דער רבי פארבינדט די גאנצע ענין מיט די ענין פון ב' ניסן. לויט די דעה אז בניסן נברא העולם, היינו שבריאת האדם האדם היתה בראש חודש ניסן. ווען מ'זאגט בניסן נברא העולם, אזוי ווי מ'זאגט לפי דעם דעה אז בתשרי נברא העולם, נישט די טייטש אז א' תשרי איז געווען יום ראשון למעשה בראשית, נאר א' תשרי איז געווען יום בריאת האדם הראשון. איז לפי די דעה אז בניסן נברא העולם, איז יום א' דניסן געווען יום בריאת האדם הראשון. ווען איז געווען די בריאת העולם היתה בכ"ה אדר, אזוי ווי לפי די לדידן אז מ'גייט אז בריאת העולם איז געווען אין תשרי, איז בכ"ה אלול געווען בריאת העולם. איז וואס איז געווען יום השבת הראשון היה בשני בניסן? אויב אדם הראשון איז באשאפן געווארן. יום ב' אויף ראש חודש ניסן קומט דאך אויס אדער מ'איז דאך נתשבן געווארן פרייטאג, און ב' ניסן איז געווען שבת. על פי הידוע בתיווך ב' הדעות בזמן הבריאה, שהבריאה בפועל היתה בתשעה כ"ה אלול והמחשבה לבראות העולם היתה בניסן. איז דער חסידות זאגט וואס איז די טייטש? מ'קען דאך נישט האבן מחלוקת אין מציאות, וואס מיינט עס בניסן נברא העולם בתשרי נברא העולם? זאגט מען אזוי, מחשבה הקדומה איז שייך צו ניסן, מחשבה איז באשאפן געווארן אין ניסן. דאס איז באמאלט עפעס אויף א תוספות, מחשבה איז נישט באשאפן געווארן אין ניסן, מעשה בפועל איז באשאפן געווארן אין תשרי. וואס מיינט עס אבער מחשבה מעשה, וואס מיינט עס פונקט? נעם פשוט מסביר זיין די פירוש הפשוט, מ'וועט פארשטיין בעסער וואס ער זאגט דא. ס'איז אזוי, ס'איז דא פארוואס דער וועלט איז באשאפן געווארן, און ס'איז דא בפועל וואס די וועלט איז. פארוואס איז די וועלט באשאפן געווארן? כדי ס'זאל זיין דירה בתחתונים. וואס איז די וועלט בפועל? די וועלט בפועל איז א ארט פון העלם והסתר. זאגט מען די וועלט אלס א מקום פון העלם והסתר דאס איז שייך צו תשרי. דאס זאגט מען אין אנדערע ערטער. זאג נישט וואס שטייט דא, אין איין מינוט וועט מען גיין צו וואס שטייט דא. וועלט אלס א ענין מקום פון העלם והסתר דאס איז שייך צו תשרי. די העלם והסתר פון וועלט איז באשאפן געווארן אין תשרי. די מעשה בפועל פון וואס וועלט איז. די פנימיות פון וועלט, דאס אז די וועלט איז א כלי פאר אלוקות, דאס איז באמת, דאס באלאנגט צו ניסן. דאס איז די וועלט איז באשאפן געווארן במחשבה. דאס הייסט דער וואס איז די מטרה פון וועלט? די וועלט זאל זיין א דירה בתחתונים. אבער דא לערנט דער רבי טיפערע ווארט. דער רבי לערנט אזוי. ס'איז דא די מטרה פון וועלט, דירה בתחתונים. א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך. ס'איז דא נשמות ישראל וואס זיי זענען איין זאך מיט עצמותו יתברך. צוליב דעם איז געווען אלע גילויים. מען האט גערעדט לעצטע וואך, דאס איז אזוי, אפילו דאס וואס דער אייבערשטער איז בלי גבול, דאס איז אויכעט א ענין ברצון, ס'איז א הגדרה אויף דער אייבערשטער, דאס איז נאר א ענין וואס דער אייבערשטער האט אזוי מצייר געווען א ציור פון בלי גבול, אזוי פאר אונז אז מען קען דאס נישט פארשטיין, וואס מיינט דער אייבערשטער איז נישט בלי גבול, וואס איז דער אייבערשטער איז נישט בלי גבול, אבער דער אמת איז דער אייבערשטער האט נישט קיינע הגדרות נישט, אפילו א הגדרה פון בלי גבול איז אויכעט א ענין וואס קומט נאר ברצון, דער אייבערשטער האט אזוי געגעבן, האט זיך מגדיר געווען א ענין פון בלי גבול. איז דאס איז ס'איז דא איין אין סוף, דער אייבערשטער ווי ער איז בלי גבול, למעלה למעלה פון עבודת התחתונים. ערטער וואס מ'קען נישט ממשיך זיין דורך עבודה. דאס געהערט צו תשרי צו געהערט צו ניסן? דער רבי זאגט אז באמת געהערט זיך צו תשרי. וויבאלד אז דאס איז אן ענין, דאס וואס דער אייבערשטער איז בלי גבול, העכער ווי אפילו אין מדריגות וואס מ'קען נישט דערגרייכן אין עבודה, אין אין סוף, ער איז העכער פון אונזער עבודה. וויבאלד אז דאס איז אן ענין וואס איז שוין א חלק פון די שלב פון השתלשלות, דאס הייסט צו קענען ברענגען צו די ענין פון א וועלט, אבער דאס איז נישט דער ענין פון מטרה פון וועלט, מטרה פון וועלט איז זיינען אידן וואס זיינען ממשיך אלוקות אין וועלט. דאס אז דער אייבערשטער איז בלי גבול, דאס איז א חלק פון די גאנצע סדר והדרגה ווי אזוי איז געווארן א וועלט, אייבערשטער אין סוף שלפני הצמצום, נאך דעם צמצום הראשון, נאך דעם גאנצן סדר השתלשלות, אפילו דער חפץ חסד, אפילו דער אייבערשטער ווי ער איז אין א ציור פון בלי גבול, דאס איז באמת שייך צו תשרי, נישט צו ניסן. זאגט דער רבי דא, אבער ס'איז א, ס'איז א טיפע ווארט, עס איז בפשטות לערנט מען ניסן ענין פון גילוי אלוקות, תשרי איז ענין פון העלם והסתר פון אלוקות. תשרי ניסן איז די מחשבה, ווי דער אייבערשטער האט געוואלט המשכת אלוקות אין וועלט, ניסן תשרי איז די פועל ממש פון וועלט, ווי ער האט געמאכט א וועלט וואס איז העלם והסתר פון אלוקות. זאגט דער רבי, אפילו די מדריגות פון אלוקות וואס איז נישטא קיין העלם והסתר, די בלי גבול שאף פון דער אייבערשטער, די העכסטע מדריגות, דאס איז אויכעט שייך צו תשרי נישט צו ניסן. ווייל דאס איז אלץ א חלק פון דער פועל ממש ווי דער אייבערשטער מאכט די וועלט. דער מטרה האמיתית פון וועלט איז נשמות ישראל, דאס איז דער ענין פון ניסן. און וואס וויל ער ארויסברענגען דא? לאמיר זען ער זאגט אזוי, יש לומר שהבריאה בפועל שהיתה בתשרי נכלל גם הגילוי דחפץ חסד. אפילו די מדריגה ווי דער אייבערשטער איז בלי גבול, חפץ חסד, איז די מדריגה פון אתערותא דלעילא וואס קומט מעצמה ווייל אתערותא דלתתא קען נישט קומען דארט, קען נישט דערגרייכן דארטן, איז אויכעט שייך צו תשרי. וזה שבניסן היתה מחשבה לברוא, יש לומר דמחשבה זו על דרך המחשבה דבמי נמלך הכוונה והתכלית דהבריאה שלא נמשכה בגילוי בהבריאה. דאס איז ווען מען זאגט אז ניסן איז באשאפן געווארן די וועלט מחשבה מיינט מען מחשבה העצמית, די מחשבה ווי דער אייבערשטער איז איין זאך מיט אידן, נישט דער נישט דער פועל ממש אין וועלט, נישט וואס איז נתגלה געווארן אין וועלט, נישט וואס איז נתגלה געווארן אפילו אין אין די גילויים הכי נעלים, נאר דער פנימיות הכוונה וואס מען דארף מגלה זיין אין וועלט, די פנימיות הכוונה וואס א איד איז איין זאך מיט דער אייבערשטער. דאס איז דער ענין פון ניסן. מילא וואס? ביום השבת ב' ניסן נעשה השלימות המחשבה, שבת איז דאך די שלימות פון די גאנצע וועלט, איז ב' ניסן איז כאילו די טאג וואס איז די שלימות פון די כוונה פון גאנץ וועלט, די שלימות פון ווי אידן קענען ארויסברענגען אז זיי זענען איין זאך מיט עצמותו ווי מען האט גערעדט פריער אין די מאמר. לקשר גם זה עם זה שיום ב' ניסן יום ההילולא של אדמו"ר נשמתו עדן ויום שבו הוכתר כ"ק מרן אדמו"ר חידוש בעל ההילולא בכתר הנשיאות. כי הכוונה והתכלית דהבריאה היא שיהיה בעולם הגילוי דאין סוף שלמעלה משייכות לעולמות כנ"ל. וגילוי זה הוא בעיקר על ידי הלימוד והפצה דפנימיות התורה. וואס איז טאקע דער תכלית פון וועלט? אז ס'זאל זיין אז מ'זאל ממשיך זיין דורך עבודה עצמותו יתברך ממש. זאל מגלה זיין אז א איד זעהן זאך מיט עצמות ווי מ'האט געזאגט פריער. און ווי טוט מען דאס בעיקר? בעיקר דורך די ענין פון הפצה פון פנימיות התורה. וואס איז פשט? און נישט נאר לימוד פנימיות התורה, הפצת פנימיות התורה, וואס איז דער פשט? פנימיות התורה מצד עצמו למעלה מגילוי, סתים דאורייתא. ועל ידי לימוד התורה דפנימיות התורה בהבנה והשגה, בפרט על ידי הפצתה חוצה ועד חוצה בתכלית, ממשיכים האור שלמעלה משייכות לעולמות, ועד לעצם האור שלמעלה מגילוי שבגילוי בעולם. אין פנימיות התורה אין א אופן פון הפצה, דאס הייסט אין א אופן פון הבנה והשגה ווי עס איז אין חבד, און אין א אופן פון הפצה אז ס'קען גיין ביז א תחתון, איז דא צוויי ניגודים. מחד גיסא, ס'איז נישט עניינים וואס זענען נאר שייכות צו וועלט, ס'איז דא אזי, ס'איז דא מדריגות וואס אתערותא דלתתא קען אנקומען דארט. מדריגות די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען לפי ערך העולמות. די מדריגות ווערן נתגלה אין חקירה אויכעט, אין ספרי חקירה ווערט נתגלה ווי דער אייבערשטער איז בעל הבית אויפן וועלט, אור הממלא כל עלמין, דער אייבערשטער גיט חיות צו וועלט. וואס ברענגט ארויס פנימיות התורה בעיקר? בעיקר מדריגות וואס מ'קען נישט אנקומען דורך אתערותא דלתתא, דער אייבערשטער איז למעלה מעלה מהעולמות. אפילו בפשטות, איינער לערנט קבלה, וואס איז נתחדש אין קבלה איבער חקירה? אין חקירה לערנט מען די אייבערשטער שלם בתכלית בכל המעלות, מען לערנט קבלה זאגט מען אז די אייבערשטער רם ונישא למעלה מעלה מגדר החכמה. דאס איז דער ענין פון פנימיות התורה, צו מגלה זיין דער העכערקייט ווי דער מדריגות פון אלקות זענען העכער ווי גדר הנברא. און פון דעסטוועגן וואס איז די גאנצע ענין פון חסידות? אז דאס גופא זאל זיין אין אן אופן אז ס'פארבינדט זיך מיט די שכל פון דער מענטש. אז א מענטש לערנט א ענין פון פנימיות התורה ווי ס'איז אין חסידות, ס'הערט זיך נישט אז דאס איז עפעס א גילוי מלמעלה. ס'הערט זיך יא, ס'הערט זיך אז ס'איז א זאך וואס וואס איז נישט וואס איז נישט שייכות בעצם צו וועלט בעצמה, אבער ס'הערט זיך נישט אז כאילו דאס א שכל בעצם וואלט איך עס נישט געדארפט פארשטייען, עס איז געקומען עפעס א ברק המבריק מלמעלה און מגלה געווען דער שכל, ער פארשטייט עס ווי ער פארשטייט אלע אנדערע עניינים אין שכל, בפרט ווי דער רבי מהרש א, ווי ער גייט זאגן דא, דער רבי רשב וואס דער רמב ם פון תורת החסידות האט געבראכט אראפ חסידות אין אזא אופן אז מ'קען עס פארשטיין ווי מ'קען פארשטיין אלע אנדערע עניינים. און וואס איז דער טייטש? דא איז דא א דבר והיפוכו. מחד גיסא רעדט מען וועגן דרגות וואס נבראים האבן נישט קיין שייכות צו די מדריגות. נישט א מדריגה אין אלוקות וואס דער אייבערשטער איז חיות פון וועלט. דאס קען אוודאי א נברא קען דאס פארשטיין. דאס איז ווי דער אייבערשטער ווי ער שייכות צו נבראים. אזוי ווי אתערותא דלתתא קען דערגרייכן די מדריגה, געוויסע מדריגות אין אלוקות, אזוי אויכעט קען השגת הנברא קען האבן עפעס א געוויסע השגה אין געוויסע מדריגות אין אלוקות. נאך איז דא העכערע מדריגות. העכערע מדריגות בפשטות דארפן קומען דורך עפעס א גילוי מלמעלה. דארף נישט קומען אין שכל. א מענטש קען זיין א נביא, קען זיין קען האבן א הפשטת הגוף און קען ביי אים וועט נתגלה ווערן די אלע עניינים די העכערע עניינים. אז די עניינים גופא זאל קומען אין אן אופן פון שכל, דאס מיינט אז די מענטש זיין גדר אלץ א תחתון איז געווארן שייך צו די עניינים. וואס איז דאס? דאס איז ממש וואס מ'רעדט דא אין די מאמר, אז מ'איז מגלה ווי א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך, ווי ער איז אלץ א תחתון איז ער איין זאך מיט עצמותו יתברך, ממילא אפילו אין זיין שכל אנושי קען ער האבן א שייכות צו די העכסטע עניינים אין אלוקות. איז דאס איז דערפאר וויבאלד אז ב' ניסן איז די שלימות פון בריאה ווי ס'איז געווען במחשבה, וואס איז בריאה במחשבה? דער ענין פון די מחשבה עצמית פון די אייבערשטער אין אידן ווי מ'האט געזאגט פריער, ממילא ב' ניסן איז זאגט ער וזהו וזוהי השייכות דב' ניסן השבת הראשון למעשה בראשית מחשבה שבו היתה השלימות דמחשבה לבעל ההילולא לבנו יחידו ממלא מקומו כי על ידי הדרושים של בעל ההילולא שהוא הרמב ם בתורת החסידות ודברים המתבארים ועד שהוסדרו בפי כל. בפרט על ידי התייסדות תומכי תמימים, וואס תומכי תמימים איז געווען די ענין אז מ'זאל לערנען חסידות, אזוי ווי מ'לערנט נגלה פון אופן פון סוגיות און מ'זאל עס פארשטייען, איז הותחל שלב חדש בהפצת המעיינות, ולאחרי זה על ידי חכמי וחמי אדמו"ר נעשה הפצה עוד ביתר שאת ויתר עז, שזו הפצת המעיינות חוצה היא הכנה וכלי לעתיד מר דא מלכא משיחא, שעתיד לשוב מלכא דירה בתחתונים בקרוב ממש. דער ענין אין אן אופן פון דירה בתחתונים אין אן אופן אז מ'זאל פארשטיין חסידות ווי דער רמב ם בתורת החסידות האט געבראכט חסידות, און ווי דער פריערדיגער רבי האט עס געבראכט נאך מער, און ער האט עס אפילו ווי דער רבי זאגט אין אנדערע ערטער מתרגם געווען אויף אנדערע שפות און עס געבראכט פשוטע און ממש פשוטע אותיות, אז אפילו סתם אנשים פשוטע קענען דאס פארשטיין, און דאס איז ממש דער אמת'ער ענין פון דירה בתחתונים, דער ענין פון דירה בתחתונים ווי ס'איז אין חודש ניסן, אז מ'איז מגלה אז א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך און דאס איז די הכנה פאר משיח. וואס קומט דאס פון דעם אז ווען מ'לערנט חסידות אין אן אופן פון הבנה והשגה, דאס איז ממש די תכלית הכוונה פון בריאת העולמות, דאס איז די הוראה פון די מאמר, פון די סוף פון די מאמר, על כל פנים, יא. פיין, אקעי. אבער וויאזוי פארענטפערט עס די שאלה אז ס'איז מצד התחתונים? וואס הייסט? דו זאגסט דאך אז ס'ווערט, ס'קומט אן צו א ארט וואס ווערט נתבטל די גדרים פון תחתון און עליון. נאר ווייל ער איז מגלה אז די פנימיות פון דער תחתון גופא איז א עצמות. ס'נישט אז ער איז א תחתון און ס'איז דא א תחתון א, ס'איז אז דער תחתון, דער איד למטה אין א גוף, דאס איז איין זאך מיט עצמותו יתברך ממש. עס איז נישט קיין תחתון, דער תחתון מאכט נישט די דירה בתחתונים. דאס איז אקעי. דאס די אמת דארף מען לערנען די שיחה מיט אלע הערות דאס פארשטיין וואס די פרעגט, אבער די אמת איז אזוי, נא, מען איז מגלה וואס איז די פנימיות פון דער תחתון, דאס איז דער תחתון. און ס'איז דווקא, ווי אזוי האט עס מגלה געווען? דווקא דורך עבודה. דווקא דורך, וואס האט מען געזאגט פריער, דווקא ווען ער טוט אלץ וואס ער קען טון אלץ א תחתון, ווערט נתגלה ביי אים אז וואס איז ער באמת, דער תחתון איז באמת איין זאך מיט עצמותו יתברך. נישט די טייטש אז ס'ווערט נתגלה דורך עפעס א גילוי מלמעלה. מ'האט געזאגט, דער רבי האט מדגיש געווען, ווי איז מען מגלה טאקע אז א איד איז איין זאך מיט עצמותו יתברך? דווקא דורך דעם וואס ער טוט אלץ וואס ער קען טון אלץ א תחתון. יעמאלט ווערט נתגלה אז וואס איז באמת דער תחתון, איין זאך מיט עצמותו יתברך. נו, איז ווערט דאך נתגלה דער תחתון איז איין זאך מיט עצמותו יתברך. דאס איז אן אמת'ע דירה בתחתונים. נישט א גרינגע מאמר, דאס איז א מאמר וואס מען דארף באמת איבערלערנען אביסל אפאר מאל, אבער דער וואס וויל אויכעט כדאי זאל קוקן אין חלק י"ב פרשת תזריע שיחה ב', דארטן איז דא די זעלבע עניינים מער ביי אנדערע קנייטשען, אסאך מער פרטים אויכעט, כדאי צו קוקן דארטן דער וואס וויל עס, יא.